Lei nun s'ha preoccupari, nun ci su problemi, tuttu, lei ha capiri ca nun c'è problema. Picchì io quannu io nu barbieri, vedi, tu. Ah, mi interessa, vai bene, ci sei. No, picchì io scusa, lei qua, tu, a trizza, tutta da via. No, tu, picchì tu, a mia, papà, parrannu cu mia. Sì, però lei va a parlare italiano, io capisco cinese. Beh, buttana, ecco, io lo impegno. C'è che io, c'è che è un cazzo. Ma vicino a tagghiari i capiddi. Io non va bene, se io non ti capisco, se... Ma tutti mi avete tagghiari, tutta zia, poi tu lo senti, tu ci colpi, mi fai essiri nu barbieri e mi dicisti, poi paiu io e invece nun paiasti. Nun è vero, nun paiasti, ora io chiddu c'è, voli picciuli, voli picciuli. Vatinni, vatinni. Ma di soldi i capiddi tutti mi tagghiò. Pari un puddicinu. Tu sarà. Ci camu i manu.